Umiarsuup tunuaniipput napparsimaveeraq. Umiarsuup naalagaata inaa, Naalakkap sinittarfia, uffarfia aamma maskiinamik nakkutilliisoq inaa tassaniilluni. Naalakkap inaa umiarsuarmi immikkoortortat pingaarnersaraat, taamaallaat immikkut qaaqqusat iserfigisinnaavaat. Umiarsuup naalagaata inaani aamma ilinniartitsisut ataatsimiittarput. Sillimanissamut allanullu oqaluuserisassanut pingaartunut ataatsimiinnerit ingerlanneqartarput. Soorlu malittarisassanik unioqqutitsisoqaraangat nalilersuinermi. Napparsimaveeraq atorneqartarpoq napparsimalersoqartillugu, inuuninulersoqartillugu, isikkakkut akornusartoqarpat aamma nappaammik sumilluunniit katsorsaavittut imaluunniit tunillaassinnaasunik napparsimasoqarpat ilinniartunut allanut immikkoortitsivittut. Nappaatinut siammaatilertorsinnaasunut pinaveersaartitsivittut. Napparsimaveeraq inunnut marlunnut inissaqarpoq. Umiarsuup tunuata ataaniippoq maskiineqarfik. Isertarfeqarluni umiarsuup qaavata qeqqani. Ajutuulernermi aniffissaqarluni Naalakkap inaata natiatigut. Umiarsuup maskiinaa Volvo Penta 500 hest sakkortussusilimmik motoreqarpoq, koblingia akselianut atasumik. Umiarsuup motoriata saniatigut generatorit dieselitortut marluk aamma pigai. Sarfaliutaallutik igaffimmut aamma allanut soorlu sumissusersiornermut atortunut allarpassuarnullu. Generatori ataaseq ingerlajuaannarpoq umiarsuarmut pisarialinnut sarfalersuilluni. Nunamiitillutik umiarsualivimmit sarfalersuimmut ikkunneqartarput. Qujanartumik sarfaliutit nipituallaanngillat. Angalatilluni malugineqarsinnaanatik. Allaat nipaangaaramik angalanermi annerusumik anori kisimi nipisiassaagajuppoq. Ilinniartut tamarmik piffissap iluani angalanerminni maskiineqarfik aqqusaartarpaat. Ilinniartut ilai ilaminnik ilaannikkut sivisunerusumik maskiineqarfimmiittarlutik. Aamma ilaqarlutik immikkut maskiineqarfimmiinnissamik soqutigisaqarnermikkut maskiinalerisumut ikiuuttuusartunik aalajangersimasumik. Immikkut suliassinneqartarlutik maskiinat aserfallattaalinerinut alakkallattaarisutullu motorit ajunngitsumik ingerlanissaannut nakkutigisassanut. Motorillu sarfaliutit nakkutiginerinut. Motorimik immikkut nakkutilleeqataasut ilinniartarpaat motorit aallartinnissaat unitsinnissaallu umiarsuup naalagaata peqqusineratigut. Ilinniartut tamarmik periarfissaqarput motorilerinermik atorsinnaanerminnut allagartartaassallutik. Motorinut 750 kilowattimut atorsinnaasumik.